Hiya. Cich bhfuil tusar maidin. Ítach? Híl me go dúcha ras sa lebar fa tamil eile. Ó? Agus híl misise go tú marí mach fin am seo. Na híl, ná boil or. Ceir tá mí cheart. Dada. Brenna, ce fánach gan tú séip? Réitú hain. Ímas gur go mach mit sternach go nabud. Ach ní heastíon weim an Nancy. Ní arinn sé ceart gur mise an tain duine tá I baint leas as bás hinid. Tás am é sin. Ach ní sé cílar bé. Yeah, ní beidir gúil an ceartad. All right, Laura mé Yeah. All right, Nancy. Slán store, slán. Hi. Hiya, Susie. So, ce chomh Nancy? Wat de broner. Nu sé gist an bheith éistecht. No, tá tú ceart lór. So stocha go náirn si bhaid an áit seo. Cymliscin? Nancy ar nói. Ie, stocha. Brenna cam is imacht. Feic mé ballm. Rory, jak as, gogus gléisú hain. Ar ní thugus sé sin nach gá nóid ar me sinnaíon. Is be mé fósa fannach leatsa. A fánach lumsa? Ní dóile bhé. Ní bheith go fada sin a mé. Ce fánach maín tú sa leat, agus leanna mis isteach ar ballú. Ní fiú an bhirt san I bheith dearnach. Tá rud I sácht an ag an abar martá siad. Ó, feicim ceart ar siúlaat. Ní táidir siúlam. Níl tú sa géir go bheith for le chéile muid. Brennach a trína. Níl táda le celtsaine. Go luithe sa bhins muid oscailte faoi seo is álas fearre. Katrina. Katrina, féidir am láhairs leat, a hell. Katrina, tá sam gúil tú an sin. Come on, let the hell. Get a wits. Katrina. Féidir am hachstel. Wel, tá mae dírach ar me bhealach amach mar orling se. Vermaat. A méidir harlin é. Tá anbhrónar. Ach, tháinig an litir sin in éar a dúarm, agus ní rá méid smaoinú a gceart, agus well, na rudí sin a dúirt mé. Ní rá méid géirí thuúchairt. Thuúchairt. Tá sam. Tá anbhrónar. Seo. Hí an dit. De méocht go fós ar buile am. Tá brónar an vinsacha. Tá defid arm. Ach, Katrina. Ach, táda. Brenna, tá mae dearnach martá se. Well, nó beag sé le rá go mise bu chúis leis. Slán. Hello? Liam? Liam? Wat war right? Ní seach na sé a chur maidin hall. Tá tú chuocht a ríist. Well, fair play goid, carrá sé sin go mór le cuasaí. Relax. Ce chuid éidir é sinna dhéana? Níor tá tusa an sin hela ggólar go airigid. Airigid nachhfuil an, Liam. Níl sé seo má róhan Liam agus maitá sáta. Ní aran tú ar job ceart áilech an irid a socha? Surprise, surprise. Agus an ceapan tú in áíra gur lár cúpla lá a seachtain san Irish pub brochach sin. Tá córa mí at Liam. Bhfuil tá chun daoine héna ag an sios? Mar níl de bhamíthart níos mó chun glanna suas de díab agus at. No, Liam, éis tos a lumsa. Níl mis an nófií a chun chursús leis an bloody crack seo níos mó. Bar dit is smaoin of our plan B go topic nó go bhóra dí ort. Láráis, as tú ceant goin airgad a bhhailú
le úradar nua cheannach go róirí. Cad a cheapá? Brenna cuiú mailarm, cearca leor? No róirí níl sé cat go leor. Tosan na bhína gcónaí am gur ar seoir garamil thu, bhfuil ní sé seoir ó garamil bhfuil. Rory tá catar fád ag del be chóda se bheith sin seo a bhád níos luúthe. Well, beidir go mé níos mó Jeffrar an teachtasteach á manning sásás mo chuid aibre. Agus cud go ddíireach a tata gur ar rá róirí. Tá mí ceappa gúil sé soch ráite. Ach tá daoine áiríonn seo nach bhfuil sásta éisteach le mo chuid cainte. Róirí, mar bhfuil tú sástan se, ní gách é rá. Tá cinse bhfuil go leor ar seoir i maithe muhin sin gur bhreála a jab a hoigáil. Tá man áir ar róirí. Mar bhfuil tú sásta clílis na rialacha, tá agad cáil an doras. Herman. Tá sam gur ceart go a bheith buíocht amór agus padrach. Tá mé cin plúcht as an áid. Níiad se bhecht mar sin. Mana bet. Aring min siad fara orm a gcónaí, Miss Marpley hain. Sní máid, near si go deo. Agus nistí go tú go fág gur rúpalíamach martá se. Ó ná leirlam fin Amadán sin, go méid se os mac amach. Díatáis ceir a dhéanaan leis. Resa, tas an grútaí sin na chéan na leint seach. Tá mé cinnte go fása rútaí. Mas tú. Tá sé cinna lín deacharnar tá mar céile heil America ag ggóil hila fingin atáin. Brenna bhí nesa matáirdaíocht donna sin déitínse ísachtartúid mat gur. Ar an nábachlamsa. Tá méid trína chéile sin na méid. Tá luas a aim a héal sáirtáilte, sé is fearra. Robert is. Cymrad. Is asúlam nach chutá de planet le an trónúmad. Céim fá? Well, mé heb mó muisteach gail. Tá drama nú tasíon agus bhúcail me gáice a maidit na méid. Ar bhaáin is. Well, mar út ná na gin na gáid goisteach. Ní hé nach go manana ag a bhí héal ach beidir go cheart go leir le dúsá an dhéanaan tú planar be. Gí sa fáí ní annach surprise beag sin na méid. Well sílan go ggóhann surprises feit am na déine. Ná ceappa. Hello, Rist. Oh, Vince, spad na tú taim cuiigem. Sin má tá críad ar chorbe. Vince, get a mícheart. Tá sád go mac ceirt tá mícheart. Cha tú an íche le Rory rís, na cha? Le Rory? Má go tá tú. Get a chréis sin steachadach leige. Agus tá si a ránach é héna. Jeez, tá muine lad. Vince Nielsen. Ara, wait de chuid brege an NMJ. Honnig mé ag fágal ar ball. Jeez, an gapan tú, gúil mé chó tic sin, ha? Agus get tú sinna a feire tí mo go árasan, ha? Bach éidir tú a stááil. Smuoine ort héin a rís mar is gná. Jeez, ní chréidm gur chaf mé leithní hí ar. Ag airigh tal ciontach fin rudi sin a dúirs me leat. Nuair atá sé sellar an isis gohfuil chuile bloody ceannach ó fír. Agus stói go an crack cin ar siúlagaí, agus muide le chéile. Níl an friggin strípach. Sin ceann má. Tíocht wetse. Well inis rochtúir nó fébí an taine me thugann de barí héin, ní le láir fád amsa le chu hartantse. Well, is cosal goil allergic reaction at galoi. Loi. Se. Beidir gur tá timppla ar clán gona Harvard tá luitin sin na journals. Electronics, car batteries, spray paint. Nín go ná féint a sin is achas dufa chuirtar a charnaí. By dad. Bhfuil fáimh cinn sin seaníon le céad an scéal, Catriona. Se, Daniel. Tá tú mála ríis. Agus? Agus níl sé maitháin.
Maith a gháin. Nílas a céméid a gholinn se sin armsa. Gymleisga? Inseo mis se rutse, ced nach bhfuil maith a gháin. Tá rudí socht dún na háartan seo, gan tusah a chur de ládrasteach a gúsaí aibre, rudí nach digan tú. Ní málam an cinneal sin cante wait Katrina. Wel dawnniar damser. Beáir te srína chuine a hanga chalín. Nú céirt. Nú béidir go metú a cuatú job eile rivier an lei. Oh, Brandy, stop. Díle an gáil in the seo cante chorabí. No, Laras. Isco. Nis, Daniel. Cefann ac yn dw bert le brir. Is fed letsam a chlor sa reitsach. Ma tatu chum masin. Ma tan vert agus sé cap a gúl mis go le bheith mo skivi hartin seo. Tegi fadil. Réile Susie. Sure ní nach seachtain an thugtún jobs é. Tá sam. Níormach tríal amach rémas. Agus as rud a gur Vanessa hart. Ja sé chéalaí ostú. Vanessa. Is cud a giste lei sin? Tá. Brenna, is cum am cítíana tú. Ní bhhaine sin am sa réanas.
Well, seo the hands inis. Fic mar ballú. Hi, Susie. Hi. Ní lánach allergy jerim net. Allergy tam go metallic spray paint. Spray paint? Tja, ni me jabba tina lahana in an hers. Hanga meer me sé de gonn so krachúid. Éhénig go malachtaí bracocha. Ní heappa tí se haig me chaidir trí behort sem mar cocha sé na málacha a hé leí. Ar a malachtaí mo hún. Bhín ceart a gangile ó banna lé. Ní an ar fadach, pisrógaí. Hanig is am. Heappa tú bhain se malachta rístí. Ó ús a gottína fin tá dear gort. Sin rudach mé le rád faoi ó crachúid. Na a churis mis mo chuid crúbán. Tá tú tuairt an sac chum? Brunarm. Ó, aidias. Is léir go bhfuil tá dhéanaar chúis farsanta? Ó ní he choribe. Agus man dhear nach tríal rénos. Agus rún tú an job an ad ví tú an. Céim fáhfuil tá dhéana mar sin? Se cinna on casta. Tá sé cinálí casta nó na dhéire tú le mé? Well, ná go me gur an job pors go na cín teile. Cum leiscéil? Tá seanclecht a gitine se a góras. Agus a biléon heicní ar dús. Ó lei, agus cé í héin. Cuní airt mac, casa mé le lú na má. Vanessa Bart. Vanessa. Tuigim. Well, Starsky and Hutch me amach, will? Tá. Cool. Ceart a mí ceart leatsa. Tá. Come on, Katrina, tá tú nas dris seo, what? Rory, just fóga. Ní á cime. Mas rudig gynnar na misio rudig yn as balachart, aber amacha. Well? Tá sig Vince. Céir tá sige? Gur an muid le chéile a réir. Chnig sé fágal ar maidin. Ben a maid. Ítach. Os rudig gwylis again, is fedging lanacht roig mar a támaid. You'll tada dar stoppa ní smó. Níor amach gur an misna chóirte sin méid. Ó beidir nach é do hrúa tá wein. Brenn fólín. Tá sam gúil sa fólid. Ach níún téan ar bháin. Cháin mis an páiste sin go mábíoch set. Tá bránam nach rá mé am chu dulga sí chuite cholína. Nína bhí geistam agus má thásat nach chuí. Cén tá chu réile tre go leanach a roi. Níl sam burna be cecha le neirechtdal. Nach fecinn tú. Nach fecinn tú go nairim sé cintoch fao méid na tarlaí. Tá mo chrístan ráilí agus níl sam gréasar sé chuoin. Ó, stór, bhain is túil sé chuit le fuórúirte chu a bhétaine. Ranna stór, ní aró sé seo tádádrain. Tá grá céan amsa go te bhí díomhamuid. Tá brónar na bhí. Goile stór. Arim có ciantach. Lid mé séú. Na hápa é sinna stór. Ní lig tú sí éanana. Agus bhí mé có grána bad. Ní ra mé an mo chud mothúáin a bhíine agus dairn mé có ciantach agus uignach. Uignach? Ní le ráite bheith uignach. Na chun me sin teochad. Na bhí cuoine. Agus tríanna mid a ríist. Cínte tríar am idir ríist.
Céir de seo? Céir de ceapá. Thucraí mac go dúirg sé an bút chum. Nó réire? Cé chúis bhéige? Cúisir be? Seachas gúil sé gur ma job a chuirt a Vanessa Barrett. Sní féidir leis sin íana. Wat is sé genteige? Is cum le an áíireach, rinne mé díhil san áte. Jesus, uanta ní bhín clú ag me céir a bhína siúlaige. Tá sam na réit mit róháile in chéile go dtí seach. Hí mé go deoch a fiása rudí. Is féidir le dína bheith ó gár go héin. Ag smuoine ar ó héin a gcónaí agus is cum le cé chuirta siad. Branna Vince, tá brnarm faoi bheith fistrach ar maidin. Níor meach i ggéiráil amach cén chuí ran Nancy. Sinna méid. Níl baintear bith ag Nancy leis. Tuigim. Well, is cosúil go raibh droch lá ag mairt agan. No, níl mise ag eitiil amórach so tá mé gáil síos chuig an pub le búide fiscáil. Agus beidir go bhéidir mé sólas a thuirsteach chéile. Wait, that's nice, all right? Master Kirk, he will guide that. Yemin Porchan, half a big apple, flesh hair. Go máthig. Jerry me leis go raibh tú ag chur a thuairisc. Stoig me se wakenach agus a bhean chéile, chochí sa máil leige. Níl, ná bhailir. Ó, mo ghearmad nach chuile chiara a mí sábanéach leis. Tá? Wel má tá. Ní bhain sé díhaí nach. Búide friscin sin an tutará. Tá sé lídí deag ar fádaine. Legas aig, agus tóra mé. Ai, Captain Lindbergh. Hey, Mac. Ceap bhfuil Vince? Tíad na bheith bhád níos fearr. Ó, ceap fá go dart. Ceirt nach chuán. Cé fós a teáil a thugtú an bóthir de Susie áfra an haicne, ha? Ní rá sé sin tilteach a thurbe. Brandon is scéalfád. Sa a bheic. Tá sin ná ad sa rúni bro capán a bhead. Ní féidir le bheith chun háirteag cahabh le dtíine mar sin. Dú me le gur mar sáí, agus níor go gaibú mar charénos. Agus Má hóhha sin is an gáú som léir. Níor thug tú seanstí fiú. Brenna, ví sig go Tín dearmad ar a bheic. Tá má bhóhann leiscéalt a clostá maniu. That's all right. Ja, tá. Good for your sin. Ó, sa tain Vince. Bhín teach cantal scati. Tá sé. Hey! Réalna, tá éis? Tá, well, hí me ó hála go tú gobar chu crua go nníon rud a cín special dogad. Agus ce sin? Chinese. Céird eile. Nach de é sin leit. Níl tu til team sa chuirbe. Ábar a sin. Gaile. Tá an nach de car mór an amar le chéile an naim se seach. Idir seo agus siúd. Dúchan, Brenna, tuigim se go má chuil tú an gnách na lénta seo. Agus ní me sé ggéirbheith chu isteachart na tada. Gaile, Réalna. Tá cead sa chus deach ormsa ama be bhfuil tú gír. Cholúas jo fas a soch isteach san nátse. Sé's fearra. Hé, ní cheartid ligin do rudí mar sin chuisteachart. Tá a níos fearna sin. Well, níl mé níos fearna Vanessa Barrett is cosú. Brenna, is léir nach bhfuil mecin an cinna ceart a dhéana. Jesus, níl cílar bith an méid sin. Agus tá ag an go eilagin. Ní bhíon deire go deo le dtína áirithe. Nach chuil sam go maithe. Ní fiú trácht a dhéanamh ar an amatá thart. An rud atá déanta, tá sé déanta. An optimist i gcónaí. Ní ar na sin inis. Well, airim a bhád níos fearr hééis bheith caiint leat. Cai gúil bú na héisteach agat. I measc na búin éile atá an nói. Gur mágad a such bheith ó tuiscinach Vince. Hé, óla mis sláinte a chéile. Tá brnarm Vince. Yeah,
Ní dóil am gus mína má seo. Níor mé smuoineh. Ní lánach gohfuil mé cinál trína chéile sin méid. Tá sé ceir go leora. Níl sé ceart go leor. Coní me denna ónseochttí mé agus chuile or beo dúiltítre mé. Ní sin é a churbe. Is chalín ála na armúlú. Ach? Ach, ní féidir in é seo dhéile. Mín, crocha sé go leor feibanna. An groch. Ní dhéimeach be an sólás fins, ní chaidirh. Ní chathe dunar be áil amach faoi seo. Agus ar éos, Tá me ceap go rion TLC a tastal wet sa freisin. Glúor feib na réidir an leinte seo. Bhfuil inis. Agus níl baint be go leitúil, Tá mu feib na héana am sa bhirnaí. Leis radio nó le róirí. Ceamhaint teige sin leitsa.